Tere hommikust, oleme jõudnud siis Jagunisse, või tähendab eile õhtu jõudsime. Läheb hommikus sööma siis ja esimese asjana lähme kohe andma siis uusi mõõte, mis on nagu väga olulised üldse, et saada hea kombaini, et loodetavasti seal läheb hästi. Ja lähme veel rullitama natukene hommikul peale siis neid mõõte. Pärast õhtupoole siis juba treening ja siis PCR, nii et näeme siis. Laitsid tärisevad juba, lähme mõõta siis andma. Elu kõik sõltub sellest, nii et saab näha, mis saab. Hei, hästi nii mul ei ole, saab hakkama. Sai mõõdud antud, läks enam-vähem hästi, võibolla mitte perfektselt, aga sai tehtud nii, et on okei. Käisime Jensuga siis FIS-i meediakoolitusel või miitingul. Me hakkame nüüd Jensuga TikTokeriteks, nii et saab vahva olema. Or what do you think, Jens? TikTok will be the shot yeah, now? Yeah, that will be perfect. I think we would be really great. Yeah, we have to do it together, so... Yeah, aga nii on, nii et varsti võistlema ja või tähendab siis treeningule ja siis varu hüppet tegema, nii et natuke aega, et asjad kokku ja minek. Lähen väiksele jooksule, teen soojaks ennast ja siis venitan ja mul on 45 minti juba hüppeni, nii et näeme varsti. Tõnitused ja siis varsti torni juba, nii et siga pikalt aega pole. Miksi, banaani on kiero. That means like good morning rain day or something? Yeah, something like this. Hüpped olid nagu nad olid täna siuksed. Ei saanud väga mäele pihta, aga... 96 minutes! Paul Jörgen Kravak! Ere umme! Guten Morgen! Võistuspäev hommik siis. Väike ettevalmistus, siis teeme jooksutehnikat, venitusi, siukest asja. Mingi kolme paiku hakkab alles proovivoor ja... pool kaheksa vist meie aja järgi on murdma, nii et tuleb pikk päev. Natuke siukest kehale toonust ja siis juba võistame. From Estonia, Christian Ilves, bib number 6. Võistlus on peast tehtud. Kahjuks ei saa pihta otsale, panin endiselt väga vara ja ega siin muud seda ei olegi teha. Läbi, sest päris siuke kõva andmine oli, et ma ei teagi, mis koht täpselt oli tümmekki. Ma ei teagi, siuke rada, kus tuleb otsust lõpuni täiega anda, nii et ega... Ma ei tea, nagu kestis ära, selles mõttes lõpus võibolla koha valikud on kõige paremad ja seal oli raja veel veidi kaklus ka, nii et natuke paisa juurde. Kokkuvõttes hüppemäel jäi äratõukel väga palju puudu ja homme püüditan parandada, siis on juba vast lõbus. Et näeme homme. Uus võistluspäev siis, sama asi ees ootamas, üks hüppe 10 kilti. Loodetavasti saan me hüppele pihta ka lõpuks või siis ära tõukale, et ma olen siin kõik hüpped üli vara pannud, nii et proovi rahulikult võtta ja saab oma hüppe teha, siis on juba palju lõbus on võistelda, et nii et loodame, et läheb hästi, näeme varsti. Nii, proov tehtud siis. Endiselt päris ei saa mäega sina peale, ei saa otsale pihta, aga üks hüppe on jäänud, et annab parima. Oli veits parem juba, sain otsale pihta, et võibolla ei vedanud ilmaoludega nii palju, aga ma arvan, et normaalne koht, et näeme suusara. What are you doing? Väike paus või ootamine enne võistlust, et võistlus hakkab 40 minuti pärast, nii et lähen
kuskil 10 minuti pärast soovi tegema, et nii kaua lihtsalt oleme ja chillime veits. Sain siis loositud rullid, me võtame loosiga rulle ja siis meil tuleb transponderid külge panna ja siis on siuke mõned minutid veel stardini on, nii et kuuma. Mega raske sõita, täna jalad ei olnud üldse kõrged. Pidasin vastu ja kuues koht nüüd tuleb maha. Hommikust, kell on natuke enne 9, tulime Espeniga väiksele hommiku jooksukõnnile mägedesse. Enne kui ära lähme, on siuke mõnus väike liigutus teha, nii et eilsest jalad natuke kanged ka, nii et üritab ära taastada ja siis juba uuesti bussi ja lennukile. Ja järgmine asi on siis Tuule tunnel Stockholmis, nii et näeme seal. Kell on siis 7:30 hommikul. Jõudsime just siia Tuule tunneli juurde. Kella 8 juba hakkame pihta lendamisega, nii et plaanis on meil kokku 10 tundi siin olla, nii et loodetavasti saab igast asja välja testida. Ootan juba huviga, nii et näeme juba tunnelis. Valmis siis klaas kappi uuesti minema. Vaatab, mis seal toimub hakkab. Tegime väiksed parandused ja siis uuesti lendama. Oi jumal, see on nii valus jalgadele hoida seda, nagu suuski flätides. Ah, mu jalad surevad lihtsalt praegu, aga äge. Nii, tunnelis siis käidud. Oli meeletud pikk päev alustamise hommikul 8 paiku lõpetasime 5, nii et nagu me enne mainisin, jalad on täiesti sodi sellest lennuasendi hoimisest, aga oli kindlasti väga äge ja sai väga palju uusi trikke ja nippe, millega töötada, nii et. Aga praegu olengi lennujaamas ja siis liigun edasi juba Eesti poole. Ma arvan, et varsti on midagi väga põnevat oodata. Kohe läheb lend Tallinnasse ja siis juba uued tegevused, et näeme seal.